kiti da ikile kiche. Mami poda moto kae tunganani. Mami poda moto kae tunganani. Mami poda moto kae tunganani. Kome kere subu ni tajo kiti di ikile kiche. Mami mune mure mure berana. Mami mune mure mure berangini. Mami mune mure mure berangini. Kome kere subu tajo kiti da ngorache. Mami poda temele la berangini. Mami poda temele la pesangini. Mami tumora itia temele la pesangini. Kome kere subu tajo kiti da ngorache. Mami te isirigire tungana nangon. Mami te itungana ni kidi sirigini ke. Mami sima isirigine tungana nangon. Kome kere yakuta jo kiti di kilo kiche. Mami muna moto kae tungana ni. Mami muna moto kae tungana ni. Mami pone sute tungana ni. Kome kere yakuta jo kiti di kilo kiche. Great Melody Studio, the Boyan Foundation. Epedara na pita berangi no lai. Epedara na pita kilango no lai. Epedara na pita tungana no lai. Konyeta ukio mame lai. Epedara motoke tungana no lai. Epedara motoke tungana no politia. Epedara motoke tungana no lai. Konyi pone show mami amenda. Koleje kilengo ningi sijo. Abe ito kukura na ino misimu. Konye ngoni ipotujo. Esi misimu da mami kami. Ebala ya nipidi biko pana ni jaijo. Nare roko jebi sine se gogong. Inara beri biro re kapitolo ngono wan. Ebala ya nowadays I'm very busy. Kopane maire jidadi. Awale tikoni nare roko bere langir. Inara bero chakuje lanlodo togo. Iape ya na solita ino mapapero kesimu. Ino muti jana ya kolo ichalo ikit. Anapito dao iro kite. Idara moyo dito dawa nyami koni kapun. Ikilo kaitara uni e group photo. Dunga tuko ane jejo balo joko tao. Abera subure ni jiyo. Oyanga bere jangi satena. Ngide kilo nika binyo mabere chuderano. Imani aje isirigi ni bele itenge pwa. Kolobo bere joku kakira. Oyanga bere jangi satena. Ngidi lambu koni be papa inyo mabere chuderano. Imani aje simu kone pasuwadi. Kolobo bere joku kakira. Oyanga bere jangi satena. Ngidi lambu koni bole buka inyo mabere kwanarano. Ila makija ibongore wala kopu. Atekere mamujire wachmani. Oyanga bere jangi satena. Ngida beru koni ba beru bere inyo mabere chuderano. Igwena jesimu kone pasuwadi. Koleja kitu kune maniti mamunge bika de pasu. Oyanga bere jangi satena. Ngida beru koni be mami inyo mabere chuderano kwana. Ige una jadede ngaireta nakine. Ate koleji lilingi jo bala bikirata. Oyanga bere jangi satena. Ngida beru koni be inyo mabere chuderano kwana. Ibala reji duwe boy na singoni nyamat. Konye koleje wore jongi dadi. Koleje jengala ino ngoke da kinyeta. Iyo ngale mi bare na balengi rengejo. Eda uneti bare ni koleje ituberot. Nkwani geuja irionu ni bale konye let. Hey tudonge manyi tingo ni kabuna baba keda lote toko mechuda mamete da. Ndoda nubarengi siya. Abuongi jawe lon. Ai jaune lon angwele kuruku. Iriono chuchu. Iboyan Foundation. Ai tungeti matakoni la perapura. Angasikina ngambira ya musugudu. Ele maria wiva kokwana. Toto subita ya itima bali chuchi chuchi. Ampolore waloko sodukone. Tumanana na paini gweno paperike. Ebaleli mwena pese iteje ngole konine. Eswama ingo keda pugani. Toja ingite wa pesi bali balabalo ngangicha. Ngite lukumiti bone limuni be. Adabara wa banke da uni sirigin. Tomo bere lwe boda ibeja. Ole mbere jo mulare ra beite bi soma yo keda pugani. Opa pera re mami jesimu. Are mami smartphone. Ongiri kibere jali moki na pese ya be mami simu. Engiri kini ye wari kibalua. Omengiri kina pese da koleje ke uriaka. Anuna re da ujai da gisadama. Ngala kina pese ya berangi sabaran. Ayanga
itunga nani mami mune smiling itunga nani komekeri yakuta jokiti da itungiche Mami poda motoka itunga nani Mami poda motoka itunga nani Mami poda motoka itunga nani Komekere subuni tajo kitidi kile kiche mami muna rengi si itunga nani mami poderi yagi itunga nani mami muna rengi si itunga nani komekere subuni tajo kiti da itungiche Mami poderi age okile niko Mami poderi age okile niko Mami poderi age okile niko Komekere subuni tajo kitidi kile ya kiche itunga na udede kai subo jok da joki da ilokonyi kinadama ai gweni nuke tembelele konyi pokesho isekeli kijama mjinya moreke boboda okora ke dajalite ngesala de gwana chantale mbelo la bebele gwele ta sirigine lukumit ni bwani bobe ke lukumit toma kana wadi kai kini terms and conditions bello sinaga hata direct ni ja toto cha